Helo, da ni'n mynd i'r Eisteddfod heddi. Mae'n just rhywbeth off am y bai, like. Iawn. Ie, iawn. Joio? Ie. O, reit, grêt. Y ffilm nath ni gweld oedd Bedd Gelert. Oedd y iaith Cymraeg really hen hefyd, so hwnna'n cool. So ni byth di clywed hen Cymraeg o'r blaen. So, ie, yeah, nes i really mwynhau hwnna. Oedd na un peth na, oedd na tywod sych. Mae tywod mewn dŵr a wedyn ti'n cyffwrdd e wedyn, mae'n just hollol sych. It's completely dry. Dyn ni wedi cael bore fucking eithriadol Yeah, o really cool. brysur. Really cool. Loads o bethau gwych a I am starving now anyway. Ie, yeah, fi'n starfo. IDs. ID! A'r camera hefyd. Embarrassing me. What, all this is free? Such a get it, Thomas. Legend. Wel, ti angen extra, extra large. Cheeky. Pa beth gorau yn yr Eisteddfod fi'n credu? Stomping ground for the DJ da Jacob fan hyn. Oh, great. Sa'n gwybod neb mewn fan hyn ddo. Oes na freebies? A sut ti'n enjoyo'r Steddfod e? O, dwi'n joio de! Dyn ni man hyn, yn ganolfan y Millennium. A ma fe fucking heathen. Dyma ni! Right, da ni yma, right. Tu fas y Canolfan Millennium, oherwydd oedd e ddim tocynnau ar ôl. So, fuck the pavilion, so ddim tocynnau ar ôl. Da ni'n Os oes cael... ddim tocynnau ar ôl, os dim fuck. Dyn ni newydd gorffen gwylio Cyw a Ie. Llyfr y Maes. Be ti'n meddwl? Wel, oedd e'n eitha weird, ti'n gwybod? Ni ddim yn... ni ddim yn- Target audience, Ie, I think. ti'n gwybod? Ben ysgwyddau, coesau traed! Coesau traed! Wel, da ni'n angen CD. Oedd y plant O'n i'n eitha mwynhau, oedd ti'n jump around O'n i'n hoffi fe. fel bachgen bach. Mae'n i'n dechrau! Mae'n ni mas tu fas fan hyn, mae'n... Mae gennym ni tipyn bach o amser. Oh, right. So, ni right. Just i gweld Alice Williams. Alice Williams. Oedd e'n really intimate, very romantic, Jacob. Ni'n mynd i weld Cabarella, ife? Cabarella, So- bach o... Beth yw e? Ni'n edrych ymlaen. Beth yw Cabarella? Wel, mae fel stand-up a cerddoriaeth, so... Right. Wel, ni just i bod i Cabarella. Yes. Fel, Yn y Caffi Maes B, draw fan'na. Oedd e'n... fucking Oedd e'n hilarious i fod yn honest. Oedd na Oedd drag, drag. oedd na drag pob. Oedd e'n hilarious. Sa'n unrhyw un sydd yn gweld nhw o gwmpas Cymru i fynd i weld nhw. Fucking gwych. Right, ni di wneud diwrnod eitha caled. Ie, yeah, dwi'n gobeithio, fel oedd ni di addo ar y dechrau, diwrnod llawn Eisteddfod, a dwi'n gobeithio... Llawn hwyl, Ie, llawn Da ni wedi bod i profiad i fod yn Pafell onest. Gwyddoniaeth, Cinemais, Caffi Maes B, A i fod yn onest, ni di mwynhau pob dim. Cyw! Dyn ni'n pob dim. Oedd Cyw yn Cyw un class. gorau. Ond nawr dwi'n meddwl mae am, amser am Maes B. Bach o relax, couple of pints. Come on te Maes B. Maes B. See you next time. Bye guys.